Mas lawv tias tus kws kho mob no tshaj lij heev, kws kho mob tshaj lij na. Tsis rau twg los. Nej hais dab tsi? Kuv yog ib tug kws kho tsha na. Ua li teeb meem na, es tsis no zoo li twg? Ntsia koj tus neeg ntsim tsis yog neeg Hmoob na. Dab tsi no? Koj kuj tsis yog neeg Hmoob thiab. Kuv yog neeg Hmoob na. Ua cas hais lus tsis meej? Vim kuv yeej zoo li no na. Ntsej muag twm. Dab tsi no? Koj txiv tuag. Meej meej saj. Koj txiv tuag. Ces koj niam tuag, ces kuv los? Ha? Thov txim. Ua tsis yuav. Koj puas yuav kho kuv na? Pob txha yuav dhau los. Mob pob txha los. Npuaj tes dab tsi? Npuaj tes zoo siab tias tuaj yog txhaj lawm. Yog yuav kho pob txha ces tus tuaj no. No yog tshuaj kho pob txha, thiaj tseeb tseeb tias muaj tib fwj swb hu li moo tsi thuav ntsis, 18 xyoo txhiaj lab ib hwj. Hais dab tsi ne? Muab los ntawm pob txha aub. Koj puas tau pom aub kwv pob txha mas? Ua ntej thaum yuav tau, kwv yuav tsum mus nrhiav tus txiv aub uas tsis tau muaj kev hlub thiab tus nkauj aub uas tsis tau muaj me nyuam coj los sib tov ua ke. Tiag los? Tiag, tiag. Ces thaum ntawd kwv mam li tua tus txiv aub pov tseg, ces mam muab tus maum aub cov pob txha coj los nyob. Tua tus txiv pov tseg es muab tus niam cov pob txha los ua, tus niam tsis tuaj los? Koj nug tau zoo heev. Ob hwj nyob ob sab ntawm no yog peb tsev neeg li tiag tiag hos. No yog kuv txiv pob txha thiab kuv niam li pob txha hos. Koj niam koj txiv cov pob txha koj muab tso xyaw pob txha aub tau li cas? Npuaj teg ua dab tsi? Kuv yuav muab hwj tshuaj no na. Yuav muab los tseem npuaj teg thiab. Koj puas haus mas? Neeg puav leej phav leej taug kev tuaj ntawm kuv no na, vim yog lawv tuaj yuav cov tshuaj kho pob txha no tiam sis koj ho tsis yuav. Thov txim xov tooj tso. Hello, yuav thov tshuaj kho pob txha los? Kuv tsis muab li no xwb. Kuv tso nws tshee na. Koj tsis paub txhob hais, kuv yuav tsa xov tooj dua na. Hello. Ntsej muag ruam, xyov ib tug plab yam zis koj thiaj tsis pom thiab los? Yuav haus los tsis haus? Koj tsis haus, kuv tu siab tshaj. Nws tu siab tiag hos. Kuv tsis, kuv tsis, kuv tsis, nws tsis yuav kuv li tshuaj. Leej twg? Kuv txiv yog ib tug kws kho mob, raug aub tom tuag. Ua, raug aub tom tuag tau li cas? Qhia rau koj paub na, koj tsis haus, tsam no mas xav haus muaj coob. Nyob zoo os. Ua, ntej thaum yuav tuaj txog. Nyob zoo los kws kho pob txha, tus niag kwv. Nyob zoo, zoo nyob xib fwb. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws xib fwb. Hnub no zoo siab heev xib fwb. Es cov tshuaj xib fwb cog lus cia ne. Es cov tshuaj xib fwb cog lus cia ne. Cov tshuaj uas muab kuv noj kho pob txha ne. Yuav muab tau nws noj kho nws cov pob txha na. Hais lus li no koj paub thiab los? Xav tau ntsia ntsia, nws tsev ntsia ntsia tau thiab xav tau tej zev zuj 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 li li khe dub lawm na. Nws xav mus kev tau thiab tej lev zauj zauj li khe dub. Qhia tau kiag na tias hnub no koj muab rau nws tiag los? Yog lawm, kuv yuav muab rau nws haus tiag. Hnub no koj yuav tsum tau haus xwb xwb. Puas tiag xib fwb? Puas zoo tiag mas? Ntseeg kuv mas. Tsis kho koj kuj xav rau thiab na, kuv laj qhia na. Ua li. Yuav los tsis yuav? Yog nkawd tsis haus, koj haus kiag. Maj mam maj mam, tsam tsis tau haus, tsam tsis tau haus. Tsuj. Ua cas? Cia kuv mam li hliv. cov lus hauv kuv lub nruab siab, nws tsis tawm los li kuv lub siab xav. Tsuas koj paub tias kuv hlub koj tshaj ib puas tsav yam hauv ntiaj teb na. Txawm cov lus hauv kuv lub nruab siab, nws tsis tawm los li kuv lub siab xav. Tsuas koj paub. Ua tsaug na. Rov qab mus tsev. Kuv mam li mus. Ua zoo ntag. Xib hwb tsis qhia li. Mus lawm. Ib fwj no ne, thaum muab koj haus koj ho tsis haus, thaum pom luag zoo ho yuav haus. Neeg koj puas pom twb tsis muaj ib tee li ne, tus xib hwb tias muaj tib fwj yuav kom haus tsis haus. Tsuas muaj tib txoj kev lawm xwb, muab koj khwv zoj kiag xwb. Tsis txhob khwv kws, mob los ib pliag yeej zoo lawm, ua tib zoo li koj ntag lauj. Tsum kiag, kuv ntseeg hais tias koj yuav tsum zoo tiag xwb na. Txhob khwv kws mas. A tsi, a tsi, tos tos tos, a tsi. ศพหน้าตาดีซะด้วย สงสัยกำลังห่อไปทิ้ง ฮะ หมดครับ ตรงตามที่แจ้งมาเลยนะครับ คนพามาเป็นชาวญี่ปุ่นด้วย อ้าว เราพามาหรือไงอะ Tos txog, neb yog tub ceev xwm tiag tiag. คิดว่ากูเป็นพวกสาระแนไง Tos, yog neb yog tub ceev xwm tiag, nws ces tsis tau tuag na. ไป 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 เดี๋ยวก็โดนยิงเป้าตายไง Tsis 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 tsis, nws ces tsis tau tuag na, twb yog wb kho nws xwb na. ไม่ต้องแล้ว แต่งหน้าตลกงี้ ไปตลกในคุก Neb txhom yuam kev lawm na. จ่า จ่า บอกเรียกลูกกตัญญูด้วย